Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappo-sappoku maneng, silessurekku, alhamdulillah kita berjumpa lagi di channel Dakwah Tauhid, channel kita semua. Dan alhamdulillah Ustaz, ye essoe kasi pakkutana tama, makaleleng apa sedding keling pakkutana Ustaz. Jadi mungkin langsung saja Ustaz, barangkali bisa dijelaskan pakkutanana ro tentang anu Ustaz, sadda pammulang. Aga diaseng sadda pammulang? Sadda mammulang, iya. Iya, napa tu engkalinga Ustaz, sadda pammulang? Barangkali bisa dijelaskan Ustaz. Baik. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ba'd. Ye pakkutanae biasa napau tauwe, biasa untuk menguji. Oh, Ustaz. Tes kidreke. Biasa tongko memang betul-betul nakkutanangi lo nissengi. Aga diaseng sadda pammulang? Iya, aga diaseng sadda mammulang. Diasengnge sadda mammulang, na maksudnya, nakkattai iyaro pattasawufu Ugi. Iya. Karena ada istilahnya tasawuf Bugis. Iyanaritu abbicarangenna ammulangenna Fuang Allah Ta'ala. Wih, iyaro kattana. Iya. Bicarangenna ammulangenna Fuang Allah Ta'ala. Jaji bicara mula engkana Allah Ta'ala. Jaji iyaro naseng pattasawuf Ugi. Iya. Na iyaro mula engkana Fuang Allah Ta'ala, makkitai, dia melihat di sekitarnya. Kita lo manai, makkita lo riolona, makkita lo riatonna, makkita lo riabiona, makkita ri watakkalena. Ya, makkita napallebbangi pakkitana, de'gaga nita, de'gaga accappurengenna. Nah, meloi disompa, de'gaga sompai. Meloi ripuji, de'gaga pujiwi. Melo riajeppui, de'gaga majeppui. Jaji, napancajini alena ri laleng alena. Puang Allah Ta'ala. Luar biasa. Malala ye pembahasan. Iya, marella tau sampai saya agak bingung. Napancajiwi alena ri lalenna watakkalena. Iya, Ustaz. Jaji, nappa narampe pattasawuf Ugi makkeda, iyanaro engkana riaseng istilah sadda mammulang. Itu asal musalnya. Iya. Jaji makkita lo ri manai makkedani Puang Allah Ta'ala, ah. Iyaro sadda mammulang. Ah. Ah, pammulang. Iya. Iya. Jaji mancajini ini, mancajini. Pokoknya makkitasi lo ri yolo, makkedasi u. U. Pokoknya dia melihat di sekelilingnya, makkedasi i, makkedasi ha, makkedasi hu, makkedasi hu, hu. Nah, semua iye sadda-sadda iye itu melahirkan cahaya. Jadi setiap makkeda a, momposi nurung. Nurung, Ustaz. Nah, iya. Maksudnya hu, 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 mompo nurung. Mita mattajeng ceritanya tadi, mattajeng. Jadi, gangkanna iye mompo manenni nurung iye, cahaya-cahaya ini, lo maneng naseng alena Puang. Iya, cahaya-cahaya. Iya. Ustaz. Oh. Pada nasenni alena Puang. Jaji, makkedani nurung, narampe ro pattasawuf Ugi. Makkedani nurung, makkeda, "Iya apa diolo massobbu pale." Massobbu ri teppe'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Manengka naseng ko ri teppe'e massobbu." Bettuanna, Puang Allah Ta'ala nissengi. Makkeda koro massobbu. Iya. Jaji massobbu si ri missalenna, ka istilahna ri missalenna, nisseng si Puang Allah Ta'ala, manengka naseng ko kutu massobbu. Jadi tete massobbu diruntu. Diruntu. Jaji Puang Allah Ta'ala si massobbu. Puang Allah Ta'ala massobbu, massobbu Puang Allah Ta'ala ri teppe'e, de nulle runtu'i. Makkedasi pemeng nurung, makkedai assobbu siki pemeng. Massobbu si Puang Allah Ta'ala ri rahasiae, iya, de si naruntu'i. De si naruntu, Ustaz. Nah, makkedani nurung, omponi naseng Puang. Ya, majeppu engkana naseng makkukuiki, makkeda, "Iko Puang, iya ata." Jaji makkedani Puang Allah Ta'ala, "Aga tanrana?" Makkeda muakina. Makkedani, "Asyhadu an la ilaha illallah." Usabbe makkeda idi, makkeda gaga Puang sipata risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda toni Puang Allah Ta'ala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jadi usabbe tu makkeda, naiya Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Jaji, iyaro bahayana nasaba iyewe pembahasannya akidah itu meyakini bahwa ada waktu di mana tidak ada sepuang. Iya, jadi Pak, tabe, Ustaz. Dan mereka bicara tentang asal muasal. Asal muasal. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala engka asalanna. Iya, engka asalanna. Engka pammulanna. Engka pammulanna. Jaji, pada dereki ko makkedaki, kalau misalnya bupati ingin mencalonkan diri sebagai bupati, iya, maka dia harus lengser dulu dari Dari jabatannya, baru bisa mencalon. Pada tu ya, jadi sewaktu cahaya itu sudah ada semua, pada naseng alena Puang, maka itu Puang Allah Ta'ala, ya. Jadi pada saat itu diuji siapa yang sebenarnya layak jadi Tuhan. Wah, mantap juga. Oke. Nah, nurung direkeng mengakui nasaba dissengi assobbungenna. Iya. Tapi Puang Allah Ta'ala de nisseng, de nisseng kede temu rumah sobbu. Bicara anu kecil ya, sama bicara menghayal apa ya. Tapi, iya, seandainya ro nuru dan risasi, dia diruntuh di Puang Allah Ta'ala, mengata dia macam Mengata dia macam Puang. Muhammad sudah. Jadi ini nasa pembahasannya makkeda sadda mammulang, assalenna appancajingnge itu A. Jadi ero pammulang, Ustaz, di, menurut keyakinan itu. Menurut keyakinan ini. Nah, padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Awal dan akhir, zahir dan batin. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dan ini keyakinan seperti ini, jadi narekko purana yakini makkeda engkana sewwa wettu, de dissengi makkeda iga Puang, Puang Allah Ta'ala ga, yarega na Muhammad, iya, itu masuk dalam, nasaba iya riasengnge teppe de wedding naleppa riasengnge keraguan. Keraguan, iya. Bata-batangeng. Iya. Uppa-uppanna tamake bata-batangeng, berarti tania teppe asenna. Iya. Lesi sana. Tania teppe asenna. Jadi itu bisa apa, mengarah kepada kekufuran, kesyirikan. Iya. Tania kesyirikan, kekufuran. Dan samana seddi, Ustaz, soalnya pada-pada makhluk Puang Allah Ta'ala, Ustaz, di, iya, mana kata masuk betul. Abuce-abuce. Iyaro tu makkeda, meloka disompa na dega sompaka. Iya. Meloka ripuji na dega pujika. Meloka rijeppu na dega majeppu. Dega majeppu, Ustaz, di. Jadi itu sebabnya dia menciptakan cahaya. Jadi seolah-olah Allah itu butuh kepada makhluknya, Ustaz. Makhluknya. Auzubillah. Malah dong soal bisa. Malah ada maka soal ini keyakinan-keyakinan seperti ini. Ya, jadi iyaro makkeda sadda mammula A, iyaro dega dalelena. Iya, Ustaz. Dega dalelena makkeda, na iya sadda mammulanna Puang Allah Ta'ala, iyaro tu A. Nasaba ko loki ba mabbicara, iya, pada wedding maneng mabbicara tu we. Betul. Loki mappendapat, pada wedding maneng berpendapat tu. Nekia iyaro agamae engka pasanresenna. Dena tappa dipabawa. Dena tappa dipabawa. Harus ada dalilnya dari Al-Quran maupun hadis. Iya. Iyaro lagi ko engka dalilna hadis diperiksa to makkeda sahih ga atau tidak. Iya. Ini semua ada ilmunya, ada disiplin ilmunya yang harus kita pelajari. Tidak asal bicara, narekko mabbicaraki ri tujunna agamata, dena weddikki kapau-pau. Iya, harus ada landasannya. Pada-pada ada, Ustaz, mulle kapang makkeda A sadda pammulanna, wedding matu makkeda engka O. Ko engka to alasanna. Iya. Iya. Makanya memang agama itu penting, Ustaz. Penting untuk tahu apa latar belakang sehingga seorang mengucapkan sesuatu, iya, Ustaz. Baik, makasih ini kapang, Ustaz. Iya. Terima kasih banyak, Ustaz, penjelasannya pada hari ini. Ini juga pengetahuan baru untuk saya. Apa kau tahu mengkilingi tentang ada sadda pammulang, Sadda pammulang, iya. Ternyata A. A, pada U, I, H, Hu, Hu, Hu. Wah, dia. Ya. Masya Allah. Barakallahu fiik. Baik, sapa-sapa kumana, saudaraku, alhamdulillah, iyanaro denre penjelasan Ustaz tentang sadda pammulang. Idi yang makkutanae, tanya podo makkutanana Ustaz, iya, nasaba memang penasaran dan mau tahu, bukan menguji. Kalaupun ternyata mau menguji, ini jawaban yang Ustaz sampaikan dan insya Allah itu bisa dipertanggungjawabkan. Pada-padana sapa-sapa kumana, narekko engka pakkutanata, tatarang di komentarnya, insya Allah kita akan selalu berusaha menjawab sesuai dengan kapasitas. Dan sekali lagi, di segmen Dakwah Tauhid Bugis, Ustaz, kita itu menjawab pertanyaan yang bergesekan dengan tauhid. Tauhid. Akidah, Ustaz, ya. Iya. Nasaba metabaru itu sapa-sapa makkutana kaitannya dengan fikih, Ustaz. Iya. Insya Allah kalau ada waktu kita akan sempatkan. Insya Allah kita pilih-pilih, Ustaz, ya. Tapi prioritas, ya. Tentang akidah, Ustaz. Tentang akidah. Baik. Pada-padana, Ustaz, ketua makkutana mengkilinga soal mappasanra galung. Mappasanra galung, iya, betul, mappasanra galung dan seterusnya. Dan insya Allah kita akan pilih-pilih sapa-sapa kumaneng, nasaba iyaro pakkutana kalau dijawab, Ustaz, iya, perlu juga referensi, tidak sekedar kita jawab supaya bisa kita pertanggungjawabkan. Makanya kapang, Ustaz, baik, maka sini kita tutup segmen kali ini dengan sama-sama mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.